Un di mi cosnan favorito di e programa aki ta pa siña conoce e miho di e miho. Y ora ta trata di comemento, nos tur sa cu nos por ta bastante picky. Ora mi bisa bo cu e lugar aki ta un caminda pa bo pone riba bo lista, mi kier mene pone riba bo lista. FNB. Buscando cuminda delicioso y crioyo? La Casona Restaurant situa net despues di Wardi Polis Playa na bo man drechi tin un menu unico den specialidad di cuminda crioyo pa breakfast, lunch y dinner. Pa mi e cuminda ta un arte, no? Anto m'a bay diferente nan paisnan, tur rondó di e mundo pa sinti e sabor, e esencia. Mi ta hopi detayista y y mi ta gusta escoge, mi ta gusta escogencia di tur e cosnan di di e tradicion di cada pueblo cu m'a bay tur caminda, Europa, Asia, America, no? Anto esey ta plasma akinan na La Casona cu e touch caribeño, arubiano, no? Tur cos locual bo kier nos tin pa prepara. Y e cosnan cu nos tin ta m'a bay tur caminda, tur parti di mundo, m'a trece cosnan organico, no? E tur e spices organico pa pa e cuminda cu nos ta prepara. Anto esey ta haci La Casona un lugar hopi special. Si bo ta un persona cu ta train y kier personalisa bo cuminda pa mantene bo dieet, La Casona ta haci esaki posibel y adapta na diferente necesidad nutritivo di cada persona. E chef tin un pasion pa cuminda cu ta pone un extra toke na cada plato cu nan ta presenta. E localidad den Wilhelminastraat ta ideal pa si bo kier enjoy di un breakfast of sinta y disfruta di un dushi lunch crioyo cu ta consisti di aros, salada y nan diferente variacion di carni. Situa den curason di Oranjestad e ta super cozy pa bo sinta cu bo grupo y disfruta di hasta happy hour tur djabierna. Nan menu ta varia tur dia, pa breakfast hunto cu nan lunch specials y dinner. Bin y disfruta di un momento cozy y agradabel na La Casona situa net pariba di Laex Building, Wilhelminastraat.